Haleluya. Amen, amen. Ngana utulombole nansha mutatu nansha makenga. Kadi bu mudi Yehowa mulombodi wetu, malu etu onso adi aya kumpala. Amen, amen. Tudi ne malu makuabu adi mukulu Malele tuambile muaba eu. Muena kua mamu, muena kua mukulu Makabu udi mufuishe. Muena kua mukulu Makabu udi mufuishe. Udi ne madilu. Tudi ne bualu bubidi bua mukulu Mukelenge Shasilo buvua buenzeka pankatshi pa lumingu muanende tuetu tuetu baje lubia mu lushala. Malu abidi atudi nawu. Ndi mumanye ne, tudi tutu muele panshi mpindieu Tuakumana nende ne tutumikidi nende. Papa tuele musambu nomba lukama muanda mutekete ne ibidi ku ndekelu, tshitupa tshia ndekelu, tuelela tshitupa tshimue ka ka tshipepele kende, tutumuele panshi ne kuakidila mulambu ku tshiibi. Nanku Dieu te Bobo abatuza kwenu kimwamba panga kyakwenza ne kwakuya to kadi mbakumanye wewe nshila bulele mikoyo kumwakamba petero ne tuyaye kabidi kwetu tuye kabidi kwa nini twetu tuwalokuzi wewe Yesu Kristo walwe mwene mei aboyo wa bobo aba bakwinjire bakutungishe bakulanire bakupilisika kajamasa wewe wobo mukachi mwawe wababulobo baibabiliye wakitanze jabakulola wakutendelele wakufunikwa chilemene chikale change watokubamile yiye chilemene chikale change walumo wabalokuchi anakuti chimene chile mukuzi wewe nzambi wekwani walwakatukukayi to kulomo kwa meza kulomo kwa mabwe bakukala kanjila netameza yekukwala asuke kutule baselimakaji abana milongo bebana Bwana, hadi bwana.